Kita masih bersantai kembali di siang hari berbahagia ini. Masih bersama Bento Live Musik. Satu lagu permintaan saya hadirkan. Ulang balik. Kok kayo langsuran alun tantu denai maminta usaha tuan guru asangko denai hanyo singgah sajo den adora sodung sana sakampuan sama mainan sama dulunya mangko tapi jalan tuan usah kayo tuan banggakan lama kayo balinda punya kurang punya awak jauh dari dulu sana biarlah kendak abaditi tapi asalai pabudi paguno dalam nagari. Tuan guru asangko denai hanyo singgah sajo de adora sodun sana sakampang sapa mainan sama dulunya mangkong tapi jalan tuan dari dunsa biarlah kendak abaditi tapi asalai pabudi paguno dalam nagari apa guna kayo balinda punya orang punya awak jauh dari